Tonight we are here to celebrate an important milestone in your lives. Fight their own battles. You pick up a sword and you fight with them. If you make no other goals but one, let it be this. Look more like love. I am honored to pronounce the members of the class of 2019 as high school graduates. You may now change your tassel from right to left. Congrats, we did it! Hello, kei ka min Kham Lun Niang. Ina Niang Niang ci zong kisam maw. Ina ka pa min pen Khai Za Thang ina, ka nu min pen Man Za Dim ina, tua ko unau nga sung lak pan kei a neu pen. Ina ko ka khualui pen uh, ka khua pen uh Kansau hina, tu laitak Thawsa a om ing. Gen thei mah ning e. Tukum Jenks High School panin ah mi 889 in ah gualzawhna ngah thei in ah, tua teng lak pan ei mi 58 in ah Pasian hehpihna tawh gualzawhna na ngah thei ung ei. Tuate pen Jenks High School a kahte pen, amau Jenks High School a a kah sung pen hoihtaka high school a na omte focus nuam in ah, high school experience hoihtaka ngah nuam maw pawlkhatte. In ah pawlkhatte leuleu pen a utna kician thei in ah, tuate pen TTC, Tulsa Tech hi in ah, tua amau kumpite ci ding hiam, amau a kah theih nading mun dang nei e, college dan pian hi in ah. Tua tengah a sin pen nursing major a la nuamte hi zong, engineering a la nuamte hi zongin amau in ah a tupna a thuk zaw maw, tua high school sang a sang zaw tawmkhat a sin kholh theihna hi in ah, tua amau man leh pen hih normal te sang khasum zong tawmkhat a sang zaw ngah thei cih dan hi. Aw, hih boih lak cianga i sang in ah boih puan kia bek kong pia in ah, tua a tunga a tuamtuamte pen eima sepna tawh kituak a i sangte nong pia maw, gentehna bang hi leh National Honor Society pen tua a ngahte in ah kia bang hi leh a kang cih dan a e, tua dan nong pia in ah, tua a ngah theih nadinga pen koma ngahna, koma ngah hun lai bang hi leh 3.7 GPA, 4.0 lakah 3.7 GPA ngah kul in ah, tua cianga leadership makai hihna nih ngah kul, nih neih mun, panmun nih neih kul in, tua ciang hih dana volunteer sepna tuamtuam maw, mun thum neih kul cih dan hi in ah, tua cianga siauh kul in ah, in tua i siauh khit ciang hih ding nengneng om lai maw. In ah tua dana a tuamtuamte zong tua dan maw. In ah tua a ngahte pen eima hihna tungtawn le eima i nasepna tungtawn a kingah cih ding hi. Tua ciang khut a te khawng bang hi leh, taklama a kang te khawng bang hi leh, i volunteer hour pen 200 a neite cih dan hi in ah, tua ciang a langkhat leuleu a pen distinguished service hi in ah, tua pen 3.5 GPA tungsiah a ngahte hi zong, hih college level class a late hi zong, hih i pau nam tuamtuam maw, Spanish class cih dan a tuamtuam late hi in ah, tua pen eima hihna tungtawn ah a tuamtuam kingah thei maw. Hi in ah a ngah a kaite bang hi leh pen, tuate pen club tuamtuam pan amau requirement te i lak leh tua dante kingah thei cih dan hi e. Tukum scholarship pen mi 148 in ah ap in ah, tua report in ah, tua cianga a total pen million 21 val hi in ah, ei mi, mi 10 in ap maw. In ah tua scholarship te pen i amau tua senior year sung, tan 12 sung teng pen scholarship ahi zong, college tuamtuam tengah pen siau kawikawi e. Siau kawikawi in gentehna ORU ah siau, OSU ah siau kawikawi in tua ten pen ORU in ah 5000 pia cih dan, OSU in 3000 pia cih dan in ah, tua teng pen a siauh khempeuh pen kigawm in, tua a kigawmte pen i hih graduation cianga ki-ap thei maw. Ki-ap thei inah ahi hanga amau gentehna ORU bekah pai ding ahih leh scholarship a tuamtuam a ngahte bel amau ngah inah, ahi hang ORU pana a ngah teng pen amau ORU bekah zang thei. Inah OSU khawngah a ngahte pen bel amau zang thei tuan lo maw. College a paina tungtawnah amau tuate bek zang thei inah, pawlkhat tenah hih ap nuam lo maw. Inah Jings High School inah hih tua college a siauh tuamtuamna ahi zong, scholarship a siauh tuamtuamna ahi zong a buaina teng pen i thupisakna ahi zong pahtawina inah i graduation ah koihsak maw. Inah ahi hanga pawlkhat a siaute a ngahte in a koih nop kei leh koih lo, a koih nuamte in koih cih dan inah hih lakah a pa lote zong i scholarship a ngah tampi om maw. Inah a koih nuamte bekin koih cih dan hi e. He, cash a a kingah zong om bel om inah i scholarship amau eima i gentehna i sum nei loh vai tawh a kingah zong om maw, pilna vai tawh a kingah zong om inah tua i siauhna tungtawna a kingah gentehna bang hileh FAFSA khawng mang maw. Inah amau college ah amau na piaksak ziau cih dan, pawlkhat tuamtuamte bang hileh amau i a min muhna, min lawhna ahi zong a cisate i memorial scholarship cih dan khawng a tuamtuamte khawng bel i cash tawh a kingah om e. Ahi hanga a tamzaw pen bel college ah direct a na pai ziau cih dan. Ken hileh a tuama college pan hi lo maw. I hih dana kei a dinga a tuama pen total pen 30,000 val ngah inah tua ahi hanga college ka paina tungtawna zong i ka teelna tawh kizui a ngah lai a om e. Scholarship pen bel i eima siauhna tungtawna amau requirements i a kisap om inah tua pen i en gentehna bang hileh Oklahoma Promise bang hileh pen i tan 9, tan 10, tan 11 cih tan a kisiau thei inah tua pen i siauh khit cianga amau i lak ding class te ahi zong GPA ahi zong absence cih dan a tuamtuam nei e. Tuamtuam nei inah tua pen i ngah khit hanga high school i zawh cianga tua teng pen khat peuhmah i zuih khak kei leh kingah nawn lo cih dan zong om maw. Inah tua cianga dena gensa mah banga college tuamtuam ah siau inah tua pen college khat pen i teelna pen bek kingah tai cia a dangte pen kingah nawn lo cih dana a tuamtuam amau requirements te pen i zuih khak kei leh kingah nawn lo bei thei. Tua dan hi. Sia Do Kham Scholarship i cih pen Jenks High School a Multicultural Club inah tua ama min a tapsak inah i tukum nungkum, tukum a i ken tua club sung pan president ka sepna tungtawna ken na sem kha inah tua pen hih Sia Do Kham a sih kum a amau Jenks Multicultural Club in Summer School Scholarship i mi a piak ding pen kipan lian inah tua pen hih Sia Do Kham a sihna a zak uh cianga hih Sia Do Kham inah mite a ding hih hong tungtawmte a ding hih zong high school a graduate theihna dinga nasia taka panpih ahi zong a tuamtuam a a huhnate amau thei hih maninah Jenks High School sang siappite ahi zong siamahte ahi zong kithutuak taka maw hih phawk nading cia a min a tapsak uh hi. Tukum Sia Do Kham Scholarship pen mi giat kipia zo maw. Inah tua pen i ei mite sung pan ahi zong hih Khuado a tuamtuam ah huhna a tuamtuam pan ahi zong ei mite tampi tak inah i huhna tawh mi giat bang kipia zo hi. Hih a scholarship pen Jenks High School pan Multicultural Club inah kum sima a zon det hinah tua pen hih summer school a ding maw a zon det hinah tua pen i huh nop leh hih sponsor te Mrs. Ward ahi zong, Miss Garvin ahi zong tuate ki contact thei maw. Inah tua pen bel kum sim kum sima a neih toh ding uh hi. Tu laitak ka geelna bel nursing lam zop sawm inah tua nursing tungtawna Pasian na sem sawm maw. Inah tua pen ORU ai kei le UCO kankan lai in tua zong thungetna helen lai. US ah bel lailawn ngah lian pen kituat ci piak lo lo in ah, ahi hang i la, mipil taktakte bang hileh, gentehna top 1, sanga top 1, top 2 te bang hileh, amau lai a neu tunga kipan simsim in tua ciang amau class sanga homework te bek bawl lo maw, in ah lai a tuamtuam sim in tua ciang, tua amau high school ahi hanga tun a sang tun to uh cianga i college class te tampi la zo ta cih dan. In ah, sang homework bel kipia lo lo, ahi hang i pilnop taktak le a tuamtuam sim ding, in ah ei sanga class a sang zawte i lilak ding kisam maw. Khangthak Zo mipite tungah hanthot nopna pen ngimna kician nei ding maw, ngimna nei ding in ah ngimna kiciansak ding. Tua bek tham lo a, lungkia lo ding maw, tua hanthot nuam ing. Bang hang hiam cih leh, i pilna tawh kivak sawm ding maw. High school bang a zo bek hi lo a, pilna a sang zaw zong ding in ah, tua i zong kikal a haksatna tuamtuam thuak kha mah ta se leng, lungkia lo ding cih hong hanthot nuam ing ei.